Kkin ɣ Buqada Lɛemrani, Ɛebdelqader Lɛemrani lmeɛruf s Buqada. Lɛuḍw di ljamaɛa n Bni Sidi Ljbel, nɣi cwiya n ttewḍiḥat. Qa lmacakil i zi tɛana tijent, ya jamani wa d-iteffɣen aṭṭas ɣa. Ca neɣ tujed cwiya n ttewḍiḥat a xuya Buqada i yiwdan i daneɣ itfarrujen marra di ljaliya wala di daxil Lmeɣrib. Ṭṭawa n Tidar belxuṣuṣ. Merḥba a xuya Buqada. Ssalamu ɛlikum. Qa tqeddmeɣ-awem-d amcan tuɣa ɣaneɣ ijj n lexbar, tjemɛem tmenya d ṣḥab lxarij, بارك الله فيكم. Rxu, qa tqeddmeɣ-awem-d amcan-nni yeddan n Tijent, men lmuckil ɣas yedda. Aqa-neɣ da di Tijent rxu. Rxu, aqa-neɣ di Tijent. Aqc amcan d rɛunṣar, ɣaneɣ sebɛa n rɛwanṣar zi ssihan, ar dihan, inaq a xeddmen, walakin lxedmet teggen drus n waman. Ixeṣṣen-ten bac a ten-neɛder, bac a sen-neg tiqebbarin, a sen-neg tiɛya n tsima, bac a ten-nendeh ɣa umcan, ɣa lmakan-nni mani tirin iqudas hekwan ɣa tsebbarin, ixeṣṣen-ten-aneɣ a ten-neɛder marra, walakin lmuckil ɣaneɣ yeddan, iqudas zi listiɛmar dran, ɛcan, u lmuckil ɣaneɣ yeddan g ubrid ɛawed mani s-d-kkin, ɣaneɣ dinni snuqquben-ten, iwa sidi iqudas ɛcan, teffɣen mani s-nneɣni, wa d-ttiwḍen ar Pusitu. Xni rxu, nɛezzu, in ca Allah, a ten-nḥewwel, a sen-nbeddel abrid, ad nawi palaḍ, ixeddamen, a sen-nbeddel abrid, a sen-neg iqudas n plastiku di jdid. Rxu qa skanɣ-awem-d imucan-nni bac ad tessnem umi tyarrwem tmenyat, bac ad tessnem tmenyat-nwem mani ɣa raḥent, bac ad tessnem illa wayen yukcin tmenyat wa ṭṭiḥent bu, ad ḍeyyɛent wahan ɣa ijj n umcan, ɣa ijj n lmakan, wa daneɣ yesfeḥ. Rxu, inna tmenyat-nwem mani d ɣa yasent ad irint. Itsemma amana. Din iwdan ikellfen a Buqada, yak? In ca Allah. Tkellfem d iwdan itsemma di lmustawa, yak? Oui, la ikellfen iwdan yeddan g umcan-nsen. Aqca wa qa d mani ddawin atan tsima. Aqc wa d ifri. Ifri n waman. Yeɛni, tuɣa teggim xas nsima. Tnayen, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa n yifran. Sebɛa n yifran i ɣaneɣ da, mebla inni yexṣan. Inni yexṣan, meɛna yewda-d xas n. Kenniw xmi ɣawem ɣa yiri ddeɛm a Buqada. Xmi ɣawem ɣa yiri ddeɛm itsemma di lbidaya txedmem s kuc. Inni tuɣa iruḥen ɣa di mustaqbel yeɛdun, ad ten-d-nar. Sma tɛedrem ixudas, tɛedrem i win ifran. Netmenna in ca Allah ad ɛedren, s ljehd n Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad ɛedren. Aqc mani ɣaneɣ zzabek, mani ɣaneɣ. Mayemmi ɣa tɛedrem a Buqada, ma neqqsen waman, neqqsen. Rxu neqqsen, aman neqqsen aṭas. Sma iwdan marra tayman, win ad yak. Ɣaneɣ da, yeɛni, taya-nni marra, ɣaneɣ da yeddan ɣa ifran, d imerqan ɣa ifran, da yeccan 150 n naǧǧa. Naǧǧa. Wa tbin ca da tanci a Buqada. La, la, la. Mayemmi tentin? Aqt s wadday. Di tisi, inna tisi-nni ukcin waman twasemma ɣa tisi, ḍfan aman-nni, ggin-asen taɛiwin, walakin i taɛiwin i sen-ggin, qa twari zi mudda, qurun ccin wa xas neɛqir. Inna rxu ṣafi, tsima-nni tettec, win tefruruy da, inna amcan d afza. Afza-ya xmi t-ireqqef umidu yetefruruy. Iden mara teggid ssima tqewmet s lɛamal, ad yiri mustaqbel in ca Allah, ad yiri waman. Ɣaneɣ tzabect, mani ɣaneɣ Pusitu. Aqu marra twaram idurar-a, qa marra nḍen-asen-d yifran. Ca ixeddem, ca wa ixeddem. Sma yifran daysen aman? Aman daysen aman. Aqum ijj n yifran. Aqum. I mayemmi ɣas tbellɛem a Buqada? Inna waḥed wa dasen iṭṭaḥ-d ca n ḥaja, iwa sidi, inna da iwdan ɛeksen da, tgedda timesrayin, n tewwet ca n ḥaja, da isiran iḥenjan meẓẓyan, qa twarid. Aqc wa d ifri. Wa d ifri ɣa ssima, walakin xmi lmustaqbel in ca Allah, xmi d ɣa tjemɛem lbaraka-nni, ad irin iwdan di mustawa, ɣa iraqben manay-nni, ad irin, wa asen-iteɛjib wagra n midden, wa asen-iteɛjib wadɣ iwdan, ad irin di mustaqbel, ad irin waman mliḥ. Men dun manaya, mara wadin, waxxa hattin ad tmenyat. Qqar-ak ijj n lmatal, ka iṣewwel 100 000 u ṛṛay talef. Mara wa ɣak bu ṛṛay, wa tzemma ad txedmed. Iden mara tmenyat-nni midden ḥewlen-tent, iwa sidi, ggden xasent, ggden agra n midden, ad irin waman kima yenbaɣi. Nniɣ-ac a Buqada, rxu kenniw teɛzum ddeɛm illa zi ljaliya wa. La, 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 nsin ṣḥab lxarij, in ca Allah, dinni netmenna. Laqac illa zi ljaliya zi teɛzum ddeɛm kenni. Allah yejɛel baraka. Ca n tebrit ad tinid i yiwdan umcan, qa da iwdan muḥsinin d imeqqran. Iwdan muḥsinin mara xsen. Twara n manaya ad aneɣ-ɛawnen, wa sman rxir-nni. Muḥsinin ɛad ad ay-ddan ɛawed, mara xsen ad ɛawnen ɛawed, wa sen-neqqar bulla, merḥba bihum. La, muḥsinin ḥetta wa d muttawen, wa tɛawen Buqada. Merḥba bihum, merḥba. Kayen lmuḥsinin ḥetta maci abna dyal iqlim n Nnaḍur. Kayen nnas men Ddar Lbiḍa, men Rrbaṭ, Meknas, Fas. Lmuckil dani nati. Taymen-nsen marra, taymen-nsen tasen zeg uzɣan, ɣa tasen zi Nnaḍur, ɣa tasen zi barra, taymen zi ssanin nati. Inna marra wi isehmen di manaya, deg ifran-a n waman, ɣas lajar. Marra wi ɣa yeswen, ɣas lajar. Muhim kenni wa teɛtimidem ca x ddeɛm n ljaliya wa. La, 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 mani sma d-yusa ddeɛm. Marra wi d-yiwyen ca n tmenyat yejmeɛ-d ixs ad isahem. Inna wenni yexsen ad igg rxir. Ad igg lḥasanat, wa s-neqqar bulla. Wa nzemma as-nini lla, neccin nɛarreḍ i rxir. Ṣaḥiḥ. Nɛarreḍ i lḥasanat, wenni yexsen ad igg rxir. Wa nzemma, iden wenni yexsen ad yejmeɛ, iwa sidi, ad iqewwem s lɛamal-nnes. Merḥba bih. La yenni iǧan di lxarij, la yenni iǧan dani nati di Lmeɣrib, la yenni iǧan di Nnaḍur, la yenni iǧan deg uzɣenɣan, merḥba bihum. Wenni yexsen ad iɛawen ɣa waman-a, qa days aṭas n yifran, walakin ixess-iten lxedmet. Bac ad ilin waman di tsebbarin yumiyen, ixess-iten lxedmet. Inna tuɣa ɣaneɣ iqudas ass-a zi listiɛmar. Kuda tgem ḥetta tisebbarin nna dani a Buqada? Da xuda tisebbarin, qa da tisebbat s wadday. Mani tsebbanent, mani srident, qa din ɣaneɣ, xaṣṣa ḥetta zad lmakan-nni. Rxu qa ccan ɣa-c lmakan, muckil n tijent-a. Arwaḥ aqci, aqci, wa lfusitu mani d-ttasen waman. Marra ifran-nni d-yeqqnen marra ɣa taya-ya, aqewm d wa lfusitu. Inna qa ɣas aqebbat negga ssima. Ḥima wa t-itekkes ḥedd. Yeɛni wa t-yaf ḥedd, wa zi lḥayawan, ay ḥaja. Ṣaḥiḥ. Inna ma yemmi qed da tuzedda gij n lexra, xmi ntaf ammu d aqebbat, qqar-as ɣaneɣ laman. Ɣaneɣ days ttiqa. Wa zi kucci. Wa xmi ntaf tekkes qebbat, qqar-as wi yeggin manaya. Yeɛni ca tbellɛem s ssima ḥsen, wa. Rebda ta ntraqab, ɣaneɣ aktarya ntraqab dani nati, d iqudas sa yeffɣen. Iqudas aqcten. Iqudas, arwaḥ ad tẓar iqudas. Bac wani twazi teddun cu waman-nneɣ. Wayen tani qa yeɛca, nssekk days qadus n plastiku. Ih, wa. Yeɛni ar dihan, ar mani yeǧǧa ad udrar-nni. Beɛda ḥima wa iḥarreq wenni n plastik, wa. Inna d wa tuɣa ɣas lqadus d amezwar. Uspanyu. Wa, mi tuɣa ya Spanyu, d wa tuɣa lqadus. Walakin ɣaran rxu, yaca wani nati nuqab, negga days qadus n plastiku aqcar diha. Ca tesɛeddum zzayt. Wa nesɛeddu, walakin ɣaneɣ lmaḍarra di jjihet tinin, ḍhan-d iqudas wa d bu jjehd bac ad tegged ixeddamen, bac ad tawid fala, ad teɣzez, bac ad tegged abrid, jjehd i wa yeddin. Ma mi dduquzen? Wa d bac ad tessehwid iqudas, rxu qa negga iqudas in ca Allah zi linya-nsen, aqc ad hwan ssa. Aqc mani s ɣa hwan. Wa tɣimin ca ad kken ssa, inna ya mcana ɣaneɣ ruɛra, ɣaneɣ di lmacakil aṭas. Tsemma wa ggwan waman dɣi. Ad hwan ssa ninati. Aqc mani s ɣa hwan, ad kken ssa ad ffɣen ar ijj n umcan qqan-as Sara. Zi Tara ad ffɣen ɣer Ɛrasi, zi Ɛrasi ad ffɣen ɣer Tsebbat, ɣer Pusitu. Ultimo Pusitu, twasemma dinni tentahan Pusitu, marra dinni traḥen waman, zi ssni farqent tsebbarin. Muhim, lfikra lɛamma, min txeṣṣ ntra tcki di iwdan n ljaliya? Lfikra bac ad sen-ssekneɣ amcan-nni ɛawed tijent-nni, ad sen-ssekneɣ ɛawed. Mani tṣebbanent temɣarin? Mani tṣebbanent dinni, yeɛni din aman-nni. Aqc aqadus iɛeddun ɣer tijent. Manu a Buqada? Aqc qadus-a, wa iɛeddu ɣer tijent, aqc wa. D ameẓyan. Wa d ameẓyan, yeɛni ɛla ḥsab, ukcin-as, ɛla ḥsab d ameẓyan bac ad tafid, wa nḍeyyeɛ bu waman aṭas. Fehmet? Mayemmi s-ukcin, dihan ggin-as qadus d ameqqran, mayemmi ṭaḥen ɣer Pusitu. Da ukcin-as qadus d ameẓyan, ɛla ḥsab aman din, isteɛmalen din, twaṣṣan din. Wa d lmuckil ɣer ɣidan da. Muhim, ad nkemmel x umcan-a a Buqada, negg aqc aman tban danit. Aqewm iqudas zi ɣa tselmid la dduqquzen ɛcan, aqewm da qa tbanen tfarreɣen-aneɣ di tmurt. Aqewm. Ha? Itma ḍeyyɛen waman akk ubrid. Ḍeyyɛen cwayt, inna mayemmi, mara ḍeyyɛen da, ḍeyyɛen diha, ḍeyyɛen diha, iden twasemma aman wa d-tiwden. Aqewm marra mani yesseɣmi amcan-a. Muhim, a Buqada. Wa. Ini ijj n lkalima x umcan-a, uca naḥ ɣa umcan-a, umcan-a deg weḥd-s, wa. Lkalima, axir lkalima, D awem ɣa yiniɣ dayen tani. Isma amcan ad d-yattasen lxedmet deg umcan. Tuɣa akid d-yas Si Ḥmed Ṣṣɣir, Lḥaǧ Si Ḥmed, inna tuɣa igga akid d-yas da, ad igg netta lkalam-nnes. Walakin ituqa-d ɣar ca n service, ḍaruri, inna iruḥ cek waha, nec semḥeɣ ɣak, maɛlic, truḥ cek axmi iruḥ. Naqec din kif kif. Walakin Si Ḥmed, jnwar ya zeɛma iteɛjib-as ddeggar, netta iteɛjib-as ad ibedd, netta iteɛjib-as wa sidi lḥaǧ tegga ɣar zdat ad yili d lemliḥ, wa s-teɛjib wa ddegni n trafik, ura d ij n lḥaǧ. Walakin neccin qa ntketta-d lxir n wemɣar ɣer rexbar, yeɛni qa jemɛen zi lxarij, Aliman, u Fransa, Spanya, Hulanda, di Beljik, marra yina yeǧǧan di ddwal n barra, qa ntcekkar-ihen aṭas, wenni sehmen di manaya. Mara yessur ɣaya wara ṣebḥan, wa ntcekkar-it aṭas. Allah yejɛel lbaraka. Yeɛni, neccin, yeɛni, texzam di ddayra-ya, texzam di lmerkez n Bni Sidan, yeɛni, ij n lḥaǧ tameqqrant, marra wid itjewwhen ɣer tmurt-nnes, yetxes ad as-yegg lḥaǧet, merḥba bih, ntcekkar-it aṭas. Uxu beddi teggim di lxarij, ntcekkar-iken aṭas, mkur ijjen s yisem-nnes. Ad awem-yegg Rebbi lbaraka, ncallah. Ad awem-yegg Rebbi lbaraka di tarwa-nwem, d warraw-nwem, d wayyawen-nwem, d lwalidin-nwem. Netta ij n lxir twasemma zegwam, i ɣaneɣ tarrim dayen tani, ɣaneɣ rexbar tjemɛem. Ij n lefraḥt tameqqrant, ḥetta ssukkan da yeǧǧan farḥen. Rxu ad ssiwreɣ, inna tuɣa srin ij n rexbar, qqaren-as aqad ctin tijent. Neccin, yinni d aneɣ isḥessan, qa wa kessin bu tijent. Ca n iwdan, ccexsiya wa tessin bu, yeɛni, wa tessin bu ad ssiwren x ij n lkalam, yeɛni wa tessinen, qqaren-as a necti tijent. Tijent, wa tkessin ca, qa tijent, liṣlaḥ dayes, ad tenfeɛ ssukkan dayes yeǧǧan, d yinni yeǧǧan di barra. Aman, amana ad qqimen dayen tani, yeɛni ad ɛedren waxxa. Bac ad ctin ad ḥewwlen tijent ɣer ca n umcan. La yumkin. Manis qa wa iɛedden, wa la yumkin hada. Ixser hada, Allah. Inna teggen belbala wa Buqada, wa Allah ixellikum, ixser hada, mara wa ad as-tefhimed, wa ad itɛiwed. Stamer, stamer di lxedmet, tɛawded ijent had, wa yeǧǧi, wa yeǧǧi. Ani wa ad as-tekfid, niɣ wa ssin da tinid, wa zemmar. Yeɛni xessa. Rebda wenni teggen ca n lxir a Buqada, itekka-d ca n iji, itegg-as di kecwa di jar. Qqan-ac ij n mazal. Waḥed yefker, waḥed yesker, waḥed yecri lmitrawat, waḥed yecri litrawat. Wid i sen-yerbḥen di rebɛa-ya, wenni yetfekkar. Ara-nneɣ, xmi d-ɣa tjemɛem tmenyat-a, mara nukci-tent i ca n ijjen, yeɛni, wačča, matalan, wa yessen mamec ɣa yessu ya ddegga. Axmi wa jmiɛen wa. Mecnawa ijjen ka iṣewwer 100000 u 40000. Yeɛni ixess ad yiri ijjen ɣas leɛqel aṭas, ad ibedd x manaya, wa s-iteɛjib bu ca n tmesrayin bac ɣa, inna tmenyat ad jemɛent, umi neqqar-as ad neɛdel aman i tijent. Bac ad ntelḥewwel ɣer ca n umcan, wa ɣaneɣ bu lḥeqq. Lmuhim a Buqada, neccin ntemna marra zi ljaliya, marra zi afrad ljaliya lmeɣribiya lmuqima bi diyar lmehjer di littiḥad l'urubi, inni wa yeẓrin ca, inni wa ɣa yeǧǧ bu rexbar, marra ẓrin vidéo-ya wanita, ad kik ttaṣlen cek, wara k lḥaǧ Si Ḥmed Ṣṣɣir, wala ak iwdan ikellfen s manaya, bac ad ɛawnen, ad ɛedren tijent, li'annahu la yuɛqal ad teqqim. Lɛunṣar atan tijent, aman-nsen ṭaḥen ammu d wammu, kur mara ad bedden, kur ma. Qa ttasen-d iwdan zi iqlim Nnaḍur ikmer, ttasen-d ɣa taymen ssaya aman-nsen zi zegwin. Naɛam, xmi ɣa yiri jemɛen tmenya-nni, arza-yasent-id akḥan, ad asen, ad xzaren lmakan-nni, mani ɣa ɛedren waman-nni, min zaysen-t ɣa ggan, ad tent-kcen i ca n ijjen, da yesseddeq aṭas. Wa, yeɛni, wa itira deg wagra n midden, ad as-yiri ijjen ssedq, duru d duru, 2 duru, 2 duru, xess ad yili lmakan-nni. Xenni xmi ɣa zaydent tmenyat timesrayin, xenni ad munen yinni d-ijemɛen tmenyat-a, ad asen-nini qum amin nexs ad neɛdel, ma meqbul, maci meqbul. Innama la, la, lmeṣlaḥa lɛamma, wa maci qaṭɛ ɛla di. Ini qa tmenyat-ad yarwen msakin, Allah yketta xarhum u xlef ɛlihum, yarwen-tent i lmakan ɛin tijent. Ma ṣaḥiḥ. Maci yarwi-tent-id i ij n umcan, neqqar-asen i tijent. La. Ixessa ma nenna-asen i tijent, ixessa ad irint i tijent. Ṣaḥiḥ. Bac ad tḥewwel tmenya qa wa ǧǧin, ica qqint ɣak di jjibat tegged min texsed. Iwa, lmuhim, ntmenna Buqada, ad nexser marra iwdan. Ntmenna yawm, ncallah, ttufiq. Ntmenna yawm i ṣḥab lxarij ad tarewwḥem ɛla xir u bxir. Netmenna-yawem a ken-id-yessiweḍ Ṛebbi ɛla xir. Netmenna-yawem d lmusteqbel, in ca Llah, ad awem-yegg Ṛebbi lbaraka di tarwa-nwem, deg wayyawen-nwem, di lwalidin-nwem, marra ayy waḥed d-isahmen di manaya, ad as-yegg Ṛebbi lbaraka. Allah ykettar xir-kum u ixlef ɛlikum. Neccin iɛejb-aneɣ lḥal s waṭas, ɣar ami tebdam ad tenhezzem, yeɛni, ɣar teqbilt n Bni Sidan, yeɛni, texs ad tɛedrem tijent. Allah ykettar xir-kum u ixlef ɛlikum. Ntcekkar Si Ḥmed Ṣṣɣir, in ca Llah, tuɣa yenna-yak ad d-aseɣ da. Ɣas ccɣel, ma lɛuder, ɣas lɛuder, ɣas mani ɣa iraḥ, ɣas can ccɣel di taddart. Walakin yessekka-yi-d, yenna-yi rami ɣa traḥ, yessekka xmi iruḥ ɣer-neɣ, neccaq. U netmenna zi ṣḥab lxarij a Buqada. Netmenna zi ṣḥab lxarij dɣa yakk lmuwar-aya ad d-asen ad xzan amcan-a. Ula qa ulabud, yenna-d ɣa lla, ad d-asen ad xzan qbel, yeɛni ad ssnen. Wa ulabud, yenna-d ɣa ictin, matalan, min d-ijemɛen, ad d-asen ad xzan, mani x dasen nessawar, yeɛni, afraḥ tameqqrant, yeɛni, xmi ɣa xzan s tiṭṭawin-nsen lmakana. Wa cukran a Buqada. Ar dihan ad tessend lmakana, yeɛni, imucan-a, bac ad ten-ssnen, suyad ssihan marra, bac ad ten-ssnen, yeɛni, marra mani yeǧǧa tuzzegzugt, dayes aman. Marra d aman. Walakin mi zi hend ɣa nejbed, ixess-aneɣ lmadda, zi hend ɣa nejbed lmadda, Allah yeḥsen ɛawen. Matériel, lmuɛawana walu. Maci din iwdan ɣasen da rreɣba bac ad yexdem, yeqqar-ak necc wa ɣari ca ad ɛawneɣ ra s ufus. Cukran a Buqada, tcekkar. بارك الله فيكم, tcekkar-iken waṭas. Musteqbel in ca Llah.